Bueno, me pidieron que explique este video y lo que está sucediendo. Como podemos ver, y es muy evidente, es el cambio de tamaño de los dientes y de su forma. Viene como consecuencia del bruxismo, que es el rechinamiento en las noches de los dientes. Entonces, como decimos en el bajo mundo, nos los estamos comiendo nosotros mismos. Tiene varias causas. Puede ser por mal posicionamiento dental, por pérdida incluso de dientes, o puede ser también, ¿verdad?, porque estamos pasando por momentos complicados en nuestra vida y eso nos altera lo que es la ansiedad, el estrés, los nervios. Entonces, inconscientemente en las noches estamos rechinando los dientes. Entonces, por eso es que cambian de forma, de tamaño y de color. Y poco a poco, si no nos tratamos, puede ir empeorando.